Turang ras senina, malem ateta sebab tetap denga kita iarah-arah Dibata, kegeluhenta si banci jumpa ka kita i bas rumah pertoton enda. Minggu enda bengket kita bas Minggu Pendidiken si ue ras kalender gerejanta GBKP. Si enda silakoken erkiteken Dibata ersura-sura gelah anak-anakNa pentar erkiniteken ndatken pendidiken si payo, subuk pendidiken secara formal bage pe informal. Pendidiken e nampati kita ngukuri ras ndalani kegeluhen alu mehuli. Maka mari sipesikap ukurta alu ketenangen ras si igejapken Dibata lit i tengah-tengahta. Maka mari ras kita rende sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 325, bagin si pemena ras si peduaken. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si enggo mereken kepentaren e man banta, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap ngajari kita guna tetap nggeluh i bas kepentarenNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk. Kenca ia kundul reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Isuratken i bas Matius 5 ayat 1 seh 2. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 249, bagin si pemena ras si peduaken si persada ngendekenca. Berita kerna Dibata si mereken kepentaren man bangsaNa. Turang ras senina, Dibata me ulu kerina kepentaren i bas doni enda. I bas perdalanen bangsa Israel bengket ku bas taneh perpadanen Dibata e, Dibata enggo leben nggeluhi bangsaNa alu pemeteh ras kepentaren arah undang-undang si ipeseh Musa man bangsa Israel. Tujunna gelah bangsa e erkemalangen man Tuhan dingen nggeluh i bas biak si mbaru. Alu bage bangsa Tuhan banci jadi bangsa si pentar i tengah-tengah bangsa si deban. Mari sipuji Tuhan si jadi ulu gegeh ras kepentarenta, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 424, bagin si pemena ras si peduaken. Kinata kerna geluh manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia gelah ngasup ngaturken kegeluhen si reh ulina, subuk i bas perukuren bage pe perbahanen. Si jadi tanggung jawabta e me geluh erpalasken kepentaren Dibata dingen nuduhkenca i bas jabunta. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipakeken kami gegeh ras kepentarenNdu i bas ngajarken anak ras kempu kami. Sura-sura kami ngenca ipenggurui kami, piah anak kami enggo tertaban i bas keterbatasen kami. Ulih pengajaren kami ndai guna nambahi ate kami mesui. Ngaku kami, Tuhan, kurang ate kami tutusna nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka la kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu ku bas jabu kami. La idah kami anak ras kempu kami kepentarenNdu arah perukuren ras perbahanen kami. Ngaku kami, Tuhan, kurang kal kami ndarami pemeteh ras kepentarenNdu. Pusuren kami ikuasai pemeteh si mabai kesedan geluh kami. Sipindo dage gegeh man Tuhan, gelah kita ngasup nggeluh i bas kepentarenNa. Arah ende-endenta, Kitab Ende-endenta nomor 328, bagin si pemena ras si peduaken, ipandu organis ras song leaderta. Mari sibegiken Kata Dibata si mpeteguhi manusia i bas makeken kepentarenNa. Dibatanta perkeleng dingen perkuah kap. Nina i bas Ulangen 6 ayat 18a, "Dahikenlah kai si mehuli ras payo bagi si ikataken Tuhan, gelah mejuah-juah kam." Amin. Sipindo dage gegeh, maka malem ateta i bas perkeleng ate Tuhan e, mari dage tole sipuji Tuhan, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 96, bagin si pemena ras si peduaken, ibabai organis ras song leaderta. bas pengogen Kata Dibata si pemena, si tersurat i bas Jakup 3 ayat 13 seh 18, bagenda nina Kata Dibata. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Arus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli, alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian, perngilas dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I je lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja. I je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari si pemena e me: bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo, dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli, la rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Si barendam. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Senina ras turang, ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, kentisik nari ialoken kami me KataNdu, Tuhan. Demi pusuh kami alu Kesah Si Badia, gelah kerna KataNdu kari banci iangkai kami, ras banci pe ipakeken kami bas kegeluhen kami. KemahenNdu pe sinehken KataNdu, perlengkapi alu Kesah Si Badia, sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, bagenda nina Kata Dibata. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu, ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola taringken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatkenna. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Sehna i jenda. Janah tema si seh man banta, e me, kelengilah kepentaren. Kelengilah kepentaren. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, pentar ertina bijak, ntah pe berhikmat. Secara sederhana, pentar berarti ngasup mbedaken si benar ras si jahat. Janah kengasupen guna ngangkai si benar ras si jahat, enggo pasti ipilihna si benar, ras la ilakokenna si jahat. Sebabna kepentaren e, e me kapken si erbahanca kita meteh kai si banci silakoken guna kiniulin bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kepentaren e mbabai kita guna banci kegeluhenta enda erguna man jelma si nterem. Sebabna kalak jahat identik ras kegeluhenna la erguna man jelma si nterem. Janah kepentaren enda idatken alu sada syarat, e me erkemalangen man Tuhan. Arina si nina i bas kitab Kuan-kuanen 1 ayat 7, maka bena-benana guna ndatken kepentaren, e me kapken erkemalangen man Tuhan. Bahan renungenta enda e me pengalamen Salomo si seh kal pentingna guna sirenungken ras-ras, uga Salomo menyaksiken tentang kerna bapana si ngajarken Salomo gelahna banci berhikmat. Daud e me gelar bapa Salomo. Daud ia sekalak raja. Tentuna kesibukenna seh luar biasana. Melala kesibuken-kesibuken Daud, tapi la ia lupa guna ngajarken anak. Janah em si igejapken Salomo, makana bapangku e nepa aku menjadi orang yang pentar, orang yang bijak. Kai si utama si iajarken Daud man Salomo? Si utama iajarkenna e me uga ngikuti perentah-perentah Tuhan, ras uga Salomo banci mengenal Tuhan dengan baik. Alu bage maka Salomo menjadi orang yang pentar. Kukira sieteh kerina bahwa Salomo adalah orang yang sangat bijaksana dalam kepemimpinenna selaku raja. Tapi si jadi perenungen man banta i bas minggu pendidiken enda, kita selaku orang tua, apakah kita bagi Daud si lit waktuta ngajarken anak-anakta i tengah-tengah jabunta, gelah erkemalangen man Tuhan, gelah meteh mehuli? Lalah gadin sicakapken i rumah kerna kekurangen kalak si deban, kekurangen kade-kadeta, kekurangen mamata, kekurangen mamita, kekurangen turangkuta, kekurangen-kekurangen kalak dekan sicakapken i rumah antara bapa ras nande, maka membentuk pikiren anak. Kerina si ikataken kita bahwa lit kekurangenna, anak e membentuk dirina erbahanca imbang e atena. Ape ka dekan kita idahna rubati. Rubati bapa ras nande ngajarken anak erbahanca lanai metehna mehuli. Maka kai pe kesibukenta, ingat bahwa anak harus diajarken i rumah. Megati, adi enggo latih siakap ndahiken dahinta guna ndarami sen, gelahna cukup uang sekolah anak e, enggo siakap cukup e bagian dari engkelengi anak. La cukup. Maka kita harus memberikan perhatian dengan memberikan pengajaran man anak-anakta. Jenari, kai kin nge gunana adina kita menjadi kalak pentar? Ergunakah adina kita nggeluh i bas kepentaren? I bas teks khotbahta enda isingetken man banta i bas kitab Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, bahwa pengajaren si isehken orang tua man anak, e gambaren orang tua e, e me Tuhan, janah anak e, e me kita. Adina kita megiken pengajaren Tuhan bas tengah-tengah kegeluhenta, maka kita akan secara otomatis menjadi orang yang pentar. Tapi labo hanya terjeng begi, kekelengen ni Tuhan. Si begiken, si renungken, jenari si pakeken. Maka ikataken i bas ayat 1, "Megermetlah gelah mbages pengertinndu." Adi mbages pengertin, berarti si iangkai kai erti ras makna pengajaren e. Sebabna sekalak orang tua labo pernah ngajarken si la mehuli man anak-anakna. Bicara nembeh pe sekali orang tua man anakna, pasti lit alasen keleng ate. Pasti lit alasen kasih sayang man sekalak anak. Bage keleng ate orang tua e man anak-anakna. Termasuk pe Dibata. I bas kerina dampar kegeluhenta, kita selaku anak-anak Dibata labo terlepas arah keleng atena. Tapi pertanyaanna, megati kita selaku anak ngelawan orang tua, bage ka pe kita erdibata, selaku kita anak-anak Tuhan si lawan Dibata? Perdiateken, ise anak si megati ngelawan orang tuana? Anak e kemungkinan besar pasti salah arah. Sebabna siarahken bapa ku dalan si mehuli, tapi anak melawan menjadi ke arah yang tidak baik. I bas ayat 3 ikataken bahwa tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu si kukataken man bandu maka kam nggeluh." Berarti pengajaren e si erbahanca kita nggeluh. Ola kal sempat kita mengabaikan sebuah pengajaren. Apai ka pengajaren orang tua? Janah kitik-kitik nari harus iajarken. Em si persingeti man banta i bas minggu pendidiken enda. Mulai tupung TK seh PAUD, bage pe SD, SMP, SMA seh perkuliahen, bahwa ula hanya iarapken pendidiken formal si membentuk anakta. Kai pendidiken formal? E me i bas persekolahen. E formal. Ula terjeng e iarapken, tapi pe harus ka ibereken pengajaren i bas rumah. Tapi genduari erkiteken pengaruh teknologi enda, la kin iakapndu kita enda enggo asik dengan HP-ta sendiri? Khususna kita si lit kerina HP-ta i rumah, ntah pe Androidta. Sibuk dengan HP masing-masing tanpa ada komunikasi i bas rumah. Adina jarang kita komunikasi, enggo pasti kita la sitandan, la sibetehen. Me bage dage, cubaken akapndu jelma enda, la pernah kita ngerana ras, me la sieteh kuga isi pusuhna, me la sieteh kuga karakterna. Termasuk i bas jabu. Adina bapa nande ras anak labo pernah ngerana-ngerana i rumah alu materi mereken pengajaren, maka em si erbanca kita megati la siangkan. I ja jelma la siangkan, i je me la lit keriahen. Maka banci kita siangkan harus diawali dengan komunikasi. Maka harus ibahan waktuta ercakap-cakap di rumah. Ola kari dekahen kita ercakap-cakap i kede, dekahen kita ercakap-cakap ras kalak si deban, dan kita melupakan keluarga kita. Kekelengen ni Tuhan, adina pentar kita, em si erbanca kita nggeluh. Kai akapndu maksudna? Adina la kalak pentar, maka la terbedakenca antara terang ras gelap. Enggo ngeri dekatndu dage bage. La tehna apai si banci mereken kegeluhen man bana ras apai si mereken kematen. Ras erkiteken dosa enda, maka adina la lit kepentaren Dibata bas kita, maka kita pasti akan dibawa kepada yang tidak baik atau kejahatan. Kejahaten e me si maba kita ku bas kematen. Harus kita pentar. Harus kita pentar ras pebagesi pengertinta. Ola sempat nilah i bas pengajaren. Gelah ola kita nilah i bas pengajaren. Pengajaren e harus melekat i bas pusuhta, janah harus siinget ku ja pe kita ringan. Sebab sebuah pengajaren em si njagai kita, si ngkawali kita. Sebab doni enda buen nge kejahaten asangken kiniulin. Erkiteken buena kejahaten, gelah ola kita sempat terpengaruh, maka pendidiken e me si erbahanca kita banci terhindar. Dan pendidikan itu bukan hanya pendidikan si ibereken sekolah, tapi pendidiken i rumah landasenna e me Kata Dibata, janah e me si mbentengi kita guna la terlibat ku bas perbahanen-perbahanen si la mehuli. I ja kal pe pagi perbahanen si la mehuli, lo banci mereken keriahen ras kemalemen ate man banta kerina. Alu bage, i bas ayat 6 ikataken, "Kepentaren ola kal tadingken, janah i bas doni enda enggo pasti erbage-bage kerina perayakenta." Me ersura-sura ka nge kita bayak. Ersura-sura ka nge kita meganjang jabatenta. Ersura-sura ka nge kita jadi pemimpin. Me ersura-sura ka nge kapndu kita menjadi orang yang hebat. Kai pe labo salah jadi perayaken bas doni enda, adina lit kepentaren i bas kita. Sebabna kai pe perayakenta, adina kepentaren si engkawali kita, pasti kita diarahkan kepada arah yang baik. Kita orang tua, bicara mehuli anak ndai, uga nge kapndu riahna ukurta. Sebabna kai pe ceritana, anak e me erta si mehergana. Anak e si mehergana bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi meherga anakta e, perlakukenlah anakta sebagai orang yang berharga di hadapan kita. Contohna emas. Seumpama lit emasta dua telu mayang, inganna pasti sibahan i bas ingan si strategis, si la banci ise pe ngidahsa. Banci nina inganna, menon kita pe lanai ngidahsa, ma katana. Buka man daramen. Tapi em tandana yang meherga. Siperlakuken dia menjadi orang yang berharga. Anakta meherga nina. Apakah kita memperlakukan dia seperti orang yang berharga? Tentuna enda jadi perenungen tole man banta. Kepentaren e harus memang iayaki. Jadi kepentaren e iayaki, berarti harus kita erlajar, harus kita mencari. Sidarami kepentaren e alu ngaloken Kata Dibata, ngoge Kata Dibata, ngikuti dahi-dahin Dibata, ras nggit megiken pengajaren-pengajaren orang tua. Sebabna pengajaren enda, pendidiken enda, dah kam dua sifatna. Sada formal, sada non formal. Formal e me sekolah. Non formal e me pengajaren-pengajaren si ibereken orang tua, teman-teman, ras kalak si deban. Janah e pe penting. Ise pagi orang tua, adi lit anakna pentar ras bijaksana, pasti orang tua e berbangga hati kal. Biasana, ise pentar, ise bijaksana, pasti tedeh ate kalak nandangi ia. E maka kita, adi lanai lit kalak si ertedeh ate man banta, em tandana doli oratna kita bas geluhta enda. Adi la kita reh, la kin tena malem pe. Tapi reh kita, mis kin idahna malem pe, ngidah ilat te saja pe kap terakap, kata. Enda langa kita je langa kejap. E maka bangga kalak kita la jai. Em tandana la lit kepentaren ras hikmat ndai bas kita. kepeken adi kita menjadi orang pentar, melala hal si idatken kita bas geluhta. E me i bas ayat 8 ikataken, "Adi nai sikelengi kepentaren, maka iangkatkenna me kita jadi kalak si meganjang. Adi sikelengi kepentaren, maka kepentaren e me si mereken kinihagan man banta." Jadi mehaga labo ukurna sen. Memang lit nge kuan-kuan kalak Karo, bayak maka mehaga. Berarti adi lanai bayak, lanai mehaga, me bage. Tapi nina kalak pentar, uga kal pe sekali ia, pasti mehaga. Ras kita pe tetap nge ersura-sura jadi kalak mehaga. Adi mehaga ateta, darami kepentaren alu kemalangen man Tuhan. La terjeng kita ipehaga kekelengen e Tuhan, tapi pe ibereken man banta rudang-rudang si mejile, si itamaken ku takalta mahkota si mehaga. Bermakna kesenangen di dunia, bage pe kesenangen i surga. Apakah kita sedekah enda menganggap penting kepentaren bas kegeluhenta? Apakah sedekah enda kita menganggap penting erkemalangen man Tuhan, em si mbabai kita ngaloken kegeluhen ras ndatken kesenangen? Si renungken ras-ras Minggu Pendidiken enda ngingetken kita pentingna perhatian, pengajaren, dan juga tukar pikiren i bas rumah. Arus ibahan komunikasi. Aula penalem pendidiken secara formal ngenca bagi Daud man Salomo, erkiteken pengajaren bapana, Salomo menjadi orang yang berhasil, menjadi orang yang pentar. Iajarken pe langa tentu terlajar. Apai kalak iajarken enggo banci pasti kemungkinan besar jadi kurang ajar. E makana, kelengilah kepentaren bagi ikataken ogenta ndai. I bas kita, bas ogenta ipersingeti ka pe kita kitab Jakup 3, bahwa pintar dan berhikmat itu berbeda. Secara intelektual kita pintar, langa tentu kepintarenta erbahanca kita celaka. Tapi adina kita pentar, seimbang dengan kepintaran, maka kita menjadi berkat, jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Kai kin nilaina dirinta bas kegeluhenta? Nilaita, nilai dirita enda bas kegeluhenta, ukurenna seberapa besar kita bermanfaat nandangi jabuta, nandangi gerejata, nandangi jelma si nterem, bage pe nandangi negarata enda. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Dibata si Mada Kuasa, erkite-kiteken enggo banci ialoken kami kataNdu. Erpengarapen kami, Tuhan, pasu-pasuNdu kerna kataNdu, gelahna ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. Reh kami ertoto ku Kam arah aranNdu Yesus, Tuhan kami. Amin. Jenari kekelengen ni Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si muda-muda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkuren arah kemmun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, si jadi balas man banta guna nehken persembahen. e me Pilipi 4 ayat 19. Dibatangku simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus mereken kerina keperlun geluhndu. I bas kita ngendesken persembahenta, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 272. Genduari seh kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, erkite-kiteken berekenNdu denga kesempaten man kami guna ngendesken persembahen kami, pasu-pasuNdu persembahen kami, gelahna banci pakeken gerejaNdu guna mpermuliaken gelarNdu, kami kerina si enggo ngendesken persembahen kami, bereken rejeki, pasu-pasu usaha, sinuan-sinuan, bage pe pendahin kami. O Tuhan Dibata, ertoto ka pe kami i bas paksa enda, nandangi kerina kami ngawan i perpulungen GBKP. I bas masa COVID-19 enda, Tuhan, tentuna melala kearun-kearun ate i bas kami. Mindo kal kami petetap ukur kami, ras pengasup ka kami, gelah ngasup kami matuhi protokol si isehken pemerintah, bage pe kesehaten, gelahna ola kami sempat terkena virus corona. E maka Bapa, pegegehi ka pe kiniteken kami, bereken man kami pengarapen, gelah aminna pe virus corona enda tetap si jadi kebiaren kami, tapi la erbahanca monce-once kiniteken kami man baNdu. Pemerintah kami pe, pasu-pasu Tuhan raduken ras kerina tim kesehatan, gelahna i bas ia ngukuri uga mengatasi virus corona enda, banci datkenna guna mengatasisa erkiteken Tuhan si mereken kepentaren man bana. Tuhan Dibata, kami pe igejapken kami nge melala ka nge pasu-pasu si ialokenNdu, si ialoken kami. Kami pe igejapken kami nge melala pasu-pasu si ialoken kami. AjariNdu kami, Tuhan, gelah pasu-pasu si ialoken kami la erbahanca kami jadi kalak sombong. Janah pe pasu-pasu si iberekenNdu justru banci ipakeken kami guna mpermuliaken gelar Tuhan arah kerina perbahanen kami si mehuli. Tapi lit ka nge kami sangana i bas perbeben, lit kami sakit, lit kami pendahin kami pe la bagi ukur kami, mesera kap kami secara ekonomi, bage pe lit ka kami la siangkan baik bas jabu ras keluarga ras si debanna. Melala perbeben si ialoken kami, Tuhan. Tapi mindo kal kami, gelahna Tuhanlah si nampati ras si mereken gegeh ras kengasupen man kami. Kai pe perbeben kami ngasup kami ngalakenca, adi Tuhan ras kami. Bage pe ertoto kami nandangi kerina serdahinndu, Moderamen GBKP, BP Majelis Klasis, BP Majelis Runggun, kepengurusen i bas sektor bage pe bas runggun, bage pe i bas kategorial, raduken kerina pandita, pertua diaken ras emeritus. O Tuhan, i bas ia ndahiken dahinndu, Tuhanlah si mereken semangat man bana, gelah banci dahikenna dahina ibagi setudu ate Tuhan. Terpuji termulia me gelarNdu arah kerina pelayanen kami. Enda pertoton kami, Bapa, sebab kami ertoto arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, kita enggo ngaloken kepentaren i bas Dibata nari, gelah sipakeken i bas kegeluhen dingen ngajarkenca man anak ras kemputa. Kuga dage ninta? Erpadan kami, Tuhan, tetap nggeluh i bas kepentarenNdu si jadi gegeh kami ngajarkenca anak ras kempu kami. Erpadan kami, Tuhan, tetap tutus nggeluh i bas kepentarenNdu, seh maka kami ngasup ngajarken ras nuduhken kepentarenNdu i bas jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, ngaloken pengajaren si erpalasken kepentarenNdu. I bas kita mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 350, bagin si pemena ras si peduaken. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si dem alu kepentaren Dibata, guna mpegegehi kami bas makeken ras ngajarken kepentaren Dibata e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Jesus Kristus, jadiken kam serta, jadiken kam tetap, ras jadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.